Нацпроект «Демография» куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уыцы фарстатыл ӕрныхас кодтой адӕмӕн куыстдӕттыны хъуыддаджы фӕдыл координацион комитеты ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта вице-премьер Ирина Азимова. Нацпроект фарон ӕнтыстджынӕй кусын райдыдта пенсимӕ рацӕуыны агъоммӕйы кары адӕмӕн. Куыстдӕттӕн комитеты сӕрдар Платы Альбинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахуырадон программӕ ныридӕгӕн ацыдысты 561 адӕймаджы. Нацпроект «Демография-йы фӕлгӕты мадзӕлттӕ дарддӕр фӕнд кӕнынц ӕндӕр формат аразын. Ацы аз проекты бацархайӕн ис астӕуккаг профессионалон ахуыргӕнӕндӕтты рауагъдонтӕн. Ныхас цӕуы WorldSkills Russia-йы фӕрцы куыст ссарын йӕ бон кӕмӕн не суа, уыдоныл. Уыцы мадзӕлттӕн нӕ бӕстӕйы рахай кодтой 3 миллиард сомы. Ахуыртӕ ацӕудзысты 110 000 адӕймагӕй фылдӕр. Фӕлварӕнты фӕстӕ дӕсныйады дипломтӕй уӕлдай рауагъдонтӕн лӕвӕрд цӕудзӕн Skills паспорт. Ӕвдисӕндармӕ гӕсгӕ комитет ӕххуыс кӕндзӕн куыст ссарын. Уымӕй уӕлдай ацы аз нӕ республикӕйы кусын райдыдта сӕрмагонд федералон проект «Сывӕллӕттӕм чи кӕсы, уыцы мадӕлтӕн». Йӕ фӕрцы ис квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Нырмӕ уал фӕндзай дыууӕ адӕймагимӕ бафыстой 36 бадзырды.